Misa pagyaman ni Alberto Valdez, pagyaman ni Lita Valdez, pagyaman ni Juanito Valdez and family, pagyaman ni Merales Valdez and family, pagyaman ni Danilo Fernandez Sr. and family, pagyaman ni Lourdes Festejo, pagyaman ni Carmelita Valdez and family, pagyaman ni Josefina Valdez iti may ka-76 birthday na itatang aldaw, pagyaman ni Efren Hacalia and family, pagyaman ni Jerome Garabels and family, pagyaman ni Jeffrey Banaw and Madeline Lanusa, pagyaman ni Mr. and Mrs. Willie Banaw and family, pagyaman ni Florentino Piso Sr. and family, kasta kay met nga intayaraman nga ikararag ti panag-exam ni Jewel Gabutan ti career civil service na itatang daw. Basta kay met nga intayaraman dagiti sa mga natin natay tayo nga may kararagan. Isu ti kararwa de Coniflor Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Falculan, Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Alvin Lanusa, Emilio Festejo, Maria Festejo, Francisco Habon, Pacifica Habon, Carmen Festejo, Mariano Valdez, Anastasia Valdez, Macario Valdez, Marlon Habok, kendagop amin ngamin minatay nga 1 pulos makalagit kadakwad. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti panakaikaptong tayo, iti bagi ni Kristo ti simbaan na, iso ti mangted ti kanya tayo ti pudpud no abiyag. Datayo na ilakam tayo iti biyag nga agnanayon, nga mabalin nga madadael, no di tayo dalusan ti puso tayo, ti kararwa tayo, iti pagbabawyan dagiti basbasol tayo. Agtalinaad tayo kumaan na dalos iti imatang na. Tapno may karita ang makiranot iti dito na santo na misteryo bigbigan tayo dahil iti basbasol tayo at pagbabawian tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan nagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Umararag tayo. O Diyos, sikati ubog ti aming nga imbag ken kaasi, impakaamong kada kami at ikinadakes, maagasan babaen dagiti panagay ayuno, panagluwalo ken pananglimlimos. Ipaay mo kadi, tadagam amadagsinan, gabot ipan nakaamumi anagbasol kami, palag-anan na kam kumababaen ta kaasim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isaw magipagbiag ken magipagarikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan piinggana. Amen. Ti maibasa na agaw iti libro ti Exodo. Mga unay dagiti tattao ket entuloy da tinagreklamo. Apay ngamin nga enwar na kami ijay Ehipto kinunada. Tapno patayan na kami iti waw. Agraman dagiti anak mi ken dagiti animal mi. Si papasnek ni Moises ang nagkararag iti Apo. Anya ti aramidek kadagitoy at tattao kinunana. Dandanida kon uburen. Kinuna ti Apo kini Moises. Mangikuyog ka iti sumagmamano a pangulo ti Israel ket unaan nyo dagiti tattao. Alaem ti sarukod mo nga ibaot mo iti kaarayan nile ket ingkan.
Ang kakdera to iti sangwanam itirabaw ti bato iti bantay Sinai. Ibaot mo ti sarukod mo iti bato ket agpos wakto iti danom nga inumen dagiti tattao. Inaramid ni Moises daytoy iti imatang dagiti pangulo ti Israel. Napanaganan na kidisto iti masa ken Meriba. Agsipod ta nakisupyat dagiti Israelita ket sinuod da ti Apo idi sa ludsuden da. At damet la ti Apo kadatayo wenno awan. Ti sao ti Apo. Itangal daw denggenyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukil. Itangal daw tinggenyo ti bagana saan kayo magsuksukil. Umay kayo ket idaydayo tayo ti Apo. Ipaayan tayo iti naragsak adir iti bato. Amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Itangal daw tinggenyo ti bagana saan kayo magsuksukil. Umay kayo, agparentumeng tayo iti sa kaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo. Iso ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga aywanan na. Itangal daw tinggenyo ti bagana saan kayo magsuksukil. Saan kayo agsuksukil, akas iti narami dagiti amayo ijay Meriba. When iti daydi agdaw akaddada iti ladang ijay masa. Sinuot dak sa jay ket pinadasda. Idinto anakita da ti inaramid ko nga agpaay kadakwada. Itangal daw tinggenyo ti bagana saan kayo magsuksukil. Ti may basa nga adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Itanta na palenteg tayo iti sangwanan ti Diyos babaen ti pamati. Na ikapya tayon iti Diyos gapo kinaapo tayo ay Jesucristo. Nayasideg tayo babaen ti pamati ti parabor ti Diyos apagtakderan tayo ita. Agrapo tayo nga rod iti namnama amayranod tayo iti dayag ti Diyos. Saan na tayo apaayan daytoy anamnama, tayong parukpok ti Diyos tayat na, kadagiti puso tayo babaen ti Espiritu Santo asabot na kada tayo. Idi awan paylaeng ti kabailan tayo, iti tiyempo a pinili ti Diyos, na tayo ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Narigat abanag amatay ti maysa a tao gapu iti nalinteg a tao. Mabalin nga ta nga adda makaitured amatay gapu iti naimbag a tao. Ngem pakita ti Dios dayat na kada tayo. Idi managbasol tayo paylaeng na tayo ni Kristo gapu kada tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sidadan kamaku ngagtumpal ibilbilin mo adaydayaw ti balikas mo maitantan o pinagan mo maitantan o pinagan mo. Ti apod na kumakada kayo. Kasta mo amin. Iban na kayo ragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria. Dimting ni Jesus ijay sikar, may isa nga ili ti Samaria. Iti asidente talon nga inted ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sadyay ti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon gaputa na bannog anag na. Ngan nganitem nga ti aldaw idi. Napanggimatang dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Iti saan ang mabayag, dimteng ti maysa Samaritana,
tapno suwakdo, makiinumak man kinuna ni Jesus kenkwana, anya kinuna ti babae, maysa ka a Hudyo, ket makainom ka iti maysa a Samaritana, ta saan nga ugali dagiti Hudyo ti makilinlangen kadagiti Samaritano. No ammom lakoma ti sagot nga ited ti Dios kenno si asino ti dumawdawat ken katidanom. Dumawat ka kumakenkwana ket ikkan naka iti nagbiag adanom. Apo na ulit ti bubon ket awan met pagsakdom kinuna ti babae. Inted kada kami ni Jacob nga ama tayo daytoy abubon. Naging inuman na daytoy abubon agraman dagiti anak ken taraken na. Kinuna ni Jesus, si asino man nga uminom iti daytoy adanom, mawaw tumanen. Ngem ti uminom iti danom nga ited ko, saan to amawaw. Tati danom nga ited ko, agbalinto, nga ubbog ti unek na, amang ted ken kuana, tinabiyag adanom, ken biyag nga agnanayon. Kinuna ti babae, apo ited mon kanyak daytoy adanom, tapno jakton mawaw, wenno umay sumakdo ditoy. Apo madlaw ko a propeta ka, ditoy abantay tinagdaydayawan dagiti ammani iti Dios. Ngem da kayo a Hudyo, kunayo nga ijay Jerusalem ti rumbeng a pagdaydayawan. Kinuna ni Jesus, babae patyem ti kunak nga umayto ti tiyempo, asaan a ditoy bantay wenno ijay Jerusalem ti pagdaydayawan iti ama. Da kayo a Samaritano, diyo ammo no si asino ti daydayawen nyo. Da kami ammumi ti daydayawen mi, taaggapo kadagiti Hudyo ti pannakaisalakan. Ngem umasidag ti tiyempo ket dimtengen, adagiti napaypayso nga agdaydayaw, daydayawen danto ti ama, ti Espiritu ken kinapudno. Tadagiti kakasta ti sapsapulen ti ama, nga agdaydayaw ken kuana, ti Dios ket Espiritu, nga rod, dagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdaydayaw da iti Espiritu ken kinapudno. Kinuna ti babae ken kuana, ammo nga umayto ti Mesias ang awagan iti Kristo. Kinton umay ibaganan to ti amin abanag. Siyak dayta, wen siyak nga makisasao ken ka kinuna ni Jesus. Ado a Samaritano iti dayta nga ili tinamati ken Jesus gapu ta kinuna ti babae. Imbagana kanya ti amin nga inararamid ko. Isod gapuna nga idinapandakin ni Jesus, indawat da makipagyan kadakwada. Nagbati ni Jesus ijay ti dua nga aldaw. Adu pa'y kinamati ken Jesus ket gapo kadagiti insursuro na. Kinuna dagiti tattao iti babae. Mamati kamin saan aga po iti saom. Ngem gapo tada kami mismo tinakanged ken kuana. Taammo mi at talaga nga iso ti mangisalakan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypaigen ka. Good morning. No kitaan tayo dito Ebanghelyo. Nausang amin ni Apo Isus nga imbaganan no si asino isuna. Anya dagiti imbagbagana. Siyak ti silaw ti lubong. Siyak ti naimbag a pastor. Siyak ti ruangan asumrekan dagiti karnero. Siyak ti tinapay, si bibiyag at tinapay. Siyak ti kunana ay tatang imbagana. Siyak ti si bibiyag adanom. Siyak ti silaw kunana. Siyak ti si bibiyag adanom. Kunana ginaununod ka, hindi mo uli ka pang rabiin. Dahito'y ti bagit. Diya tinapay. Dahito'y ti bagit. Aming ay kanan nyo. Laglagip nyo, aramidan nyo, pangilaglagip kanya. Diya arak kunanan, nagbalinan nga bagdara na kunanan, dahil ito'y kidarak. Inya identify na amin para kanya na. Katat ito'y kapatgan na tapit tatang inaramat na danom. Tauray iti daan na tulag. Ito'y Old Testament. Iso dahil yun, nag-question na iti tao, isang napanaganan dahil nga lugar nga masakin Meriba, taapaya sinaludsod na iti tao, at ka di Diyos kunanan. Taapaya, impan na kami gilit ang kunana. Iyanda kang gilit angan, matay kami mo ti wow. Desierto desierto. At tungtong kami kini tata ita napanak ng glasinta ni inyanagan na.
Ita, pati tinamatikan, ita, laan ni, jadi pangawag yung taga sityo ta. Kinarabaw ti ubog ko na. Kina kami ije ubog, nga naawagan ti ubog namin di sityo. Puno kastoyan, at kaskas na ramay, ti rumor, ije ubay, danay impalpal ko nami. Kinapatid at ti danom. Kakunada, idimpan na ije desierto, awanan ti makanda, awan ti mainom. Awan ti makan, awan ti mainom, anya ti kunada, apay adda ka di Diyos, inyag na kang dito yung matay kang imutan, anya ti imbagan na, imabangkad tabantay, itik olmot tabato day ta sa rukod mo. Kasi kung ka dagiti eksperto, kaya dagiti napnapanan, aging gatatta, agtaktapwak pa'y laon ti danon, day ta nga bantay, na nangitik ulan ni Moises ti sa rukod na, how I wish na makita ko mamo day ta, no, dapay lang din gatatta. Dadi ati ugbog na maawagan. Kasi naludsod da, dagiti tattao, indaldalan ti Diyos ida, remorda ti Ehipto, aging gana jilit ang papatsir da iso dati pinili ti Diyos, ngam tattan awan mainom, sinalpunestyo na randan, apaun da ni Moises, bansagan da, question na randan, adda ka di Diyos, the same question kanya tayo nadaduma, kas di sa ludsod tayo nadaduma, damay sa gayon ko, nagritan nga mestaran sa word, nagagat nga mapanisimbahan, managkararag, napabasa na dagiti anak na, kagagaputan na balo mo tayo, is-isunan ng adamay sa kadagiti anak na nga kasla, iso ti very supportive kanya na, iso ti asidad, na-stroke iso na, si marunod yung anak na nga paborito na, na-stroke mo, natay. Stroke patient isunan, mga papangpailaan ka kunanan ka, duma ako ka, jak Santo Rosario, apaya, napa na makimisa ka, kaladyak patsyonan, apaya, nagbalinak mo nga napudno. Yung apaya nga, kasto tinakamit ti Diyos, nadaduma ka sa sarod-sodo ka, no, at the Diyos. The same. Inaramid namin ang kabalan na, inaramid namin nasaya at kas di matagit ti Israelita, nagtungpanday ti Diyos, napandajilit ang tatawan inumanda, ngam impakita latta ti Diyos ti ayat na kadakwada babaan day ta sa rukod day mo babae kanya napasama tingaal daw di bubon ni Jacob daytoy apay nga tingaal daw kadagiti agbasbasa ti Biblia ijay kano pagsadtuan nga dayta nakapudputot 39 ko na agad na napudot day jayan datayo taptang na napudpudot ang apay umabot sa apay ti 40-60 pudot nan kakanya da isulaan di babae di panagsa do ta apaya basit ti tao malungkin bigat ti panagsasak do data naputot apaya ti babae ngamin do detoy akatidlog nga maibasa ti denggen tayo kanya tinakakabil ijay imbaga ni Apo Jesus dati babae makikamkamalala kadi amon ti kultura da naalas kanya da no adda kamalala tatamo ti kultura tayo naalasin no nalintag ka tas nakapoy ka na awan ka malalam. Nagkaroon na taga-kabaruan ka. Diyos ko, patawanan. Kako na, kisulit di babae naman, titingaan daw ta. May kamanon nga kabbalay na. Di kabbalay mo tatahang mo asawa ko na ni Apo Jesus. Numapanti panagsasakdo, sigurado nga uyawon da. Uno saan numaamon da, isak lang da pa kiti ang mabansa. So, garot ti kultura da. Ngam dito yung babae, ginakita na ni Apo Jesus ko na ni Apo Jesus, makiinumak man. Haanda nga, agkaalaan ta, Hudyo, ti religion, pamati ni Apo Jesus, Hudyo, Samaritana dito, agap apat ni kuwata na dito. Agap apat di sibunti, dabayas na dito, ang galmay na dito. Kakuna na awang mo pagsadom, pangalaan mo rin pagsadom, dahil ka bubon nga impatawid ni Apo nga amami, kuna na, nyamati ko na ni Apo Jesus, no, mumla ko mano sino ti dumaw dawat ikan nakakuma iti si bibiyag dumawat ka kanya na ti si bibiyag adanon ang kanton ang mawaw ikan nakman ko nanan ngam pramden on nangrugi iti daytan dayti babae na ikanon iti biyag tanatayon ti biyag na gapota dati ay ibilang dagarot nga narugit ngam haan nga pinanunot ni Apo Jesus ti kinasamaritana na binagbagaan na agingganan nga namati daytoy babae from then on nagbaliwon di biyag na ken addan ti biyag kadakwada kadaytoy nga biyag na
makabiyag adanon nga kunana isu dijay panangammo kini Apo Jesus. Panakaammo at dati Dios isu nga dati babain nga Samaritanan idinanggagnan ni Apo Jesus nariknan ni Apo Jesus ti pamati na. Isu nga napanen impadpadamag nan iya baryoda idinapanen ni Apo Jesus dijay nagyandan. Kunanan dagiti tattao idi nanggag dati panursuro ni Apo Jesus ammo ay mamati kami hanga gapot imbagam no di nakita mi ti aramid dan ura isudan nasibugan damutten ti danom ti pamati. Isudan nakaramanen iti pamati. Kuno i-apply tayo mi iti biag tayo. Datayo na iraman tayo dahil nga dalong ti pamati. Iti nabunyagan tayo, nadalusan tayo iti dahil nga panakatay ti basol. Iso nga rin dyan, nairaman tayo kini Apo Jesus. Na ibunyag kanya tayo, iso nga ikan tayo iti biag. Iti iso dahil nakaraman tayo iti bagina. Natangayon iti basol nga pakay ti basol, iso dahil dyan, jigita ti basol, napukawan babaan ta, nabugwan tayo. Kaya ito nga pa nakairaman tayo, naikan tayo matitibiyag. Kadot ta, simana, nagpintas nga pagpampanunutan, nagmayat nga kwaresma ko na kuma, nagmayat nga pampanunutan, nagduma kwaresma ko na kayo ka agdray. Nga payano ko na kayo, mumidi ayan mi ni agkwaresman ko na kayo, agtikagan, aggamon ti bulbulong, bumasitan ti danom, agkwaresma ko na tayo. Kinudaduma, agtikag tibiyag tayo. Nung dahito nga pan nakatikag, nudaduma, dahito nga pan nakaatyan, na may mayat no, di ba nudaduma ka, na may mayat ti panagsagrap, jidagay, jidaga tayo no, pasaray mo pa atyanan, tapno na may mayat ti panagsagrap na. Kinudaduma kasi magkanya tayo, kada kayo agmulmula, amo tayo mag-amin. Agbunobon ka, no may mayat no daduma no pa atyanan, tapno may mayat ti panagsagrap na. Hanya kanayon na nakatubo. Di ba ibinim ko mga, di ba bunubon mo ko mga pakay ka na may mayat no pasaray mo at siya na hanggang di diretso na nung natanarigat na sikaan kin ano ti agtubo. Kaya duma kasi makanya tayo tatapan ng tikag. Hanlaan na tikag iti danong nga pisikal no di kada tayo panang pampanunot, anya dagiti pagkapsutan, anya dagiti narigat nga ikatan. Anya dagitay haan tayo nga kabailan nga labanan nga gaputahan nga makatulong ti katatao tayo nga kas Kristiyano tapno masibugan kung may tinagbiag nga danong kada tayo anya dagiti nagbiag nga danong isu dagiti kaadda ni Apo Jesus iti puso ti kaadda ni Apo Jesus iti biag tayo isu dagiti na lang to kitain nyo tabiag yo naawan ni Apo Jesus isu dagiti aga ang rag kung iti aga ang rag na biag agmurmuryo, madi amin nga makita na tilubong, di ba nagkit-kita na tilubong ka, ahan nga mapmap na kurang, tila makikita na kadagitay awan, agsaksakuntip nga awan, di ba na awan tibiyag kanya na. Nang nauran na niya estado tibiyag tayo, no, adda ni Apo Jesus, na makastart ni Apo Jesus, itibiyag tayo, maritna na. Maritna tayo nga nabiyag tayo, nabiyag ti pamati, itibiyag tayo. So, nung kitaan tayo, kasi nung kagbalin nga nakaraman iti dito na si Bibiyag, at ano, datan, rinaan tayo lang ada ni Kristo. Rinaan tayo nga nasayat ni Kristo. Na tipamati nakaraman tayo kin Kristo. Narigat wan, adat nugaduma kadumtan di kung tawlay kadagiti kas na Israelita jay masakin Meriba. Nga niya ti kunada, salud-sudan tayo nugaduma ka, adda ka di Diyos. Hindi yan. Sa lugsudan tayo na dumaka, apay adda ka di Diyos. No maupay tayo kung mapanday dyan, agdray yan, espiritu nga panagbiag tayo. Ngam noon di pa nang saludsod tayo nga adda ka di Diyos, nakakinagpay suna, naunag pay laang taapayan. Kaya't nang saon, aglanglangoy tayo iti grasya, ngam nadaduma, handay mabigbig, na adda tayo iti Diyos. Katapta nagmayat, kwaresma, agsimana tayo, napintas na unay nga tikagan tayo jay kinatao tayo tapno masibugan tinabiyag pamati tapno ad nga rumungbo day ta nga pamati tapno ad nga umunag day ta nga pamati tayo ken Kristo pinagpintas dati ko na dagiti tattao ray dagiti nakadamag ito'y babae dinakita dan ni Apo Jesusan anya di ko nada mamati kanin
nga iso mangisalakan saan nga gapot sa no di kay dinakita mi ti aramid ti Dios. Kasano di pa nakakita ti aramid ti Dios? Nagsaya at nagad-ado nga grasya, nagad-ado nga bendisyon, nagsaya at nagkumpleto, karaon, inuman, pagbiyak, marurog tayo lang dumaan ng roon ng takawon da takatong ka, marurog ka ba tata, nagsimpon tak mga makinismis sa apay nga takawon da, at da nga ta Diyos, amoy lulunod ata, di pa lang sakit yan da, may bagbagaan. Labay amo ka sa pulat na siguro, da kayo nga makipulpulting ka da makigagatot, no nagsidakay pato, baka pato di ka aruba da pinartiyan na nagpagato da mo na taan. Hindi kaya ang dagi sa lunsod tayo, nga, damir pa kagsal sa lunsod tayo, nga ang Diyos, naunod pa ilaan jay, pamati, nakakamong tayo pa ilaan kinukuha na. Katatalo kitaan tayo, sa lunsodan tayo, maririk na ka din nga at dati Diyos, na aglang langoy, kitaan tayo, aglang langoy tayo, iti ubbog, ti grasya, ti bendisyon. Nagado nga bendisyon, nagado nga parabor. Nung marik na tayo dahil ta, at dati pailaan iti si bibiyag at anong. Uray ka na, da sakit mo, uray ka da problema, da ado pailang tao nga mga yakin ka, tumulong kin ka, aglang langoy ka pailaan ti bendisyon, ti grasya ti Diyos. Yulwan tayo ti mamatihan. Mamatihan, ti Diyos Ama, manakabalin amin, anang marasuay ti langit kang taga. Mamatiyak met kay Jesucristo bugbugtong anak na kinako tayo. At imaw tirami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuo ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket naitanay. Imulog dayan dagiti natay, nagumar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket sa tutugaw ti matanawan ti Dios Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay may mahukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamater may Espiritu Santo. At check may Santa Iglesia Katolika. Ti panagrinano dagiti sa santos. Ti panakapawan dagiti basbaso. At danto may panagungat ti bagi ken biag nga agnanayo. Iti dati at siyempo ti Quaresma, degdegan tayo, tinapas ni kapanagkararag tayo, iti nailangitan nga aman tayo, kunaen tayo ken kuana, denggan na kamkadi. Inggen na company. Tapno dagiti amin na Kristiyano, maamiris dati patekti sa uti Diyos, amang idalan ken mangsilaw kada tayo, iti panagdalyasat tayo ditoy abiyag. Dawaten mi ken kaapo. Inggen na company. Tapno dagiti agtuturay ti gobyerno ken amin na sektor, maited kadakwada ti grasya amang tungpal kadagiti gakat, amang idoras iti pagilyan, babaen dagiti nalinteg awagas. Dawaten mi ken kaapo. Inggen na company. Tapno dagiti masaksakit ken marigrigatan. Ikaysa da kuma dagiti panagsagabada ken Kristo nagtutuok natay ken nagungar gapu kada tayo. Dawaten mi ken kaapo. Tapno da tayo nga adda ditoy ken dagiti pamilya tayo. Adaywan tayo ti basol ken suruten tayo ni Kristo. Isu anak ko na siyak ti dalan ti putno ken ti biag. Dawaten mi ken kaapo. Inggen na company. Aguliman tayo, tayo magdawatin, dagiti bukod tayo, apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat itulong tayo ang may karkararag kadakwada. Dawatin mi kan kaapo, ganyan na kang kadi. Iyon nat mo kadi apo, dagiti managtulong nga imang kada kami at tao. Tapno sa pulen mi tinapod no apuso, dagiti banbanag ang makaisalakan. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
kanda tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo ko man iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Iya po ate dakbal. Pero may paay, pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na. Ken kastabi na pagitan tayo, ken ikatagupan dinasantuan na iglesia na. Apo babaan, dahil kaya sakripisyo, ipaay mo ka di. Dahil kagumaan mi, apakawanan dagiti basbasol, dagiti kakabsat mi, tapno pakawanan met dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon. Adalan tag-ay. Pagyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pod noonay may karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ka tagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo iti adimawat ti danong nga inumen na iti babae at taga Samaria. Imparabor na idin ti pamati kan kuana. Tinarigagayan na ti pamati tay babae. Iti kasta napasgad na te uneg ti puso na iti apoy tinadyosan nga ayat. Anan sata agyaman kang ken kakit makidanggay kami kadagiti angheles amang ibunan nat kadagiti pakaidaydayawang ket konami. Santo, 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 Diabo a Dios, dagiti amin napaswan, di langit ken dagat, napno dayti pakaidayawan, Hosana hindi ka Umay kinagan ti Apo, Hosana'y di kamatwan. Podno nay Apo, biig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rote, paayo mo ta Espiritu mamang pasanto kadagito'y adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nanala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagi isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted ka dagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket tuminong kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon at ulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kining ka panaguma inakagisalakan ka lubot isang alubungan. Iti ngarot pa lang ilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak kan ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami nga daritoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami ang makirano ti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pa met ni Leo Santo Papa mi, David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken kabati.
Laglagi pampay ako dagiti kakabsat nga pimusayan kasi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Ngawatin kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo mat takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, dinagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok ken magidaydayo ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umarara iti Ama, ket balmon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, minagdat sa dilangit, madaydayaw ko ang tinagan mo. Dunteng kumati pagariam, matungkal kumati natin mo, ito'y kadakas sa dilangit. Itden kadakang kaldaw ito'y tikanin mi kapatinayin ng aldaw. Pakawanan dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakan. Di nakamet bebean, numanugot ti sulisog, salakan na kamket ila. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaen nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kaniti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ituray, panakabalingken dayaw at ganay dito sa O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di ka ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo kapya. Kordero ti Diyos, amay kato iti basbasol ti lubok, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kato iti basbasol ti lubok, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kato iti basbasol ti lubok, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos na mangikat kali ti basbasol ti lupo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyan may kari, may kakanyak, dan sa
Kinawat mi apo, ti talget ti agnanayon a kinagasat, idinto tadda kampay laeng dito'y daga. Naramanan min ti tinapay a naggapos sa dilangit, dawaten mi ita, ati maaramid kada kami babaen ti misteryo, patauden na tibungan na, gapo ken Apo Meso Kristo anak mo et Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tattapo may palagit manen kadagitay ada medical mission agagayon tayo naggapo dati Manila ako dental ako agkwad lang agparot dala ang tinipan awan ti sa balik ijay second floor jay anti market tayo apo ti intervenyo na mangrugida tata 7 uno nadan pasyente nakasagana da jay naging gana dala ang ti lunch apo pangaldaw so ada Gagitay kamong ti pamilya tayo nga medyo ada problema na tingipan. Mabalin tayo nga ijag-ija apo. Mureda kayo, no nauma kayo nga mangmanganan, yung kay paikat ang ipon yun, tadi da kayo dyan. Magtong kayo, mayat nga diet di dyan, nga mangmangan. Kayo ako nagkakabagyan tayo nga ada problema na tingipan, ada da dyan ako na simang ko data tayo, nagitay bisita tayo nga do doktor, ken nagiti katagwada. Mga rugiti nobena tayo, itong Martes ako, 10 tirabi, kiway mga nobena kada tayo, pangrug-rugyan di recollection tayo ni Father Jeric Jaramillo Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti amagin ti anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santo na misa, intayon iti ayat kan kapia ti Apo.